Halo guys, balik lagi di channel Jabrik. Hari ini aku akan memainkan game penerbangan kecelakaan pesawat Boeing 747. Ini aku sudah masuk ke pesawatnya, tapi belum berangkat. Ini sudah berangkat. Ada peringatan untuk duduk. Emergency landing. Coba. Bisa. Ini coba. Wow. Itu mesinnya, guys, berputar. Pemandangannya. Apa itu? Suara apa ini? Coba lihat. Oh, gak ada. Itu guys, mesinnya lagi. Ini bentar. Ini kok menukik ya? Bentar. Kok menukik? Waduh, apakah akan kecelakaan? Wadidaw. Itu mesinnya. Suara apa tuh? Ada suara. Mesinnya meledak, terbakar. Guys, kita harus cari parasut. Kita harus cari barang yang berguna untuk kita terjun dari pesawat. Kita harus membuka pintunya. Oh no, mesinnya. Itu mesinnya 2. Kecelakaan. Oh no. Saya bisa bantu. Gimana nih? Guys, gimana? Kita harus bunuh orang. Ini di mana? Open. Tap. Oh, minggir, jangan pukul. Yes. Itu guys, pesawatnya besar banget. Oh my god, kedua mesinnya terbakar. Yay, tapi kok tanganku hilang? Wih, hancur pesawatnya guys. No, pesawatnya hancur guys. Tuh, lihat puing-puingnya. Tapi ada yang masih ada catnya. Nah, ini mesinnya. Yeay, kita selamat. Dapat ini hadiah guys. Untuk terbang. Yeay. Terbang lagi. Nih, kita terbang. Gak ada yang selamat, banyak yang mati. Gara-gara keluar guys. Coba kita reset aja deh.
Kayak di mana ya? Ini back. Apa nih maksud? Apa nih join grup? Ini dapat poin. Nih ya, ada anak-anak. Nih anaknya. Katanya ada ruang rahasia. Masa ini dia ruang rahasia? Tapi belum dimunculin pesawatnya. Masih jadi puing-puing. Belum direset. VIP backroom. Mana ya? Belum diulang, lama banget ya. Ini ke bandaranya melayang. Abah, Ada kertas di sofa bawah sini. mau bentar dulu. Aku tadi cuma ngambilin. Nah, ini kan ada mesinnya. Kita masuk. Oh itu ya. Lupa. Kita masuk dulu. Pesawatnya ternyata itu ya. Kita baru masuk ke tempat yang biasanya untuk jalan. Wih, besar banget pesawatnya. Ini lantai atasnya. Ya, dan sudah. Begitu aja guys. Nanti aku akan mengupload video baru lagi guys. Dadah.